écoute-moi, c'est à Montréal. Je montre mon très vrai visage, vise le cœur, réveille le sage. Je rends hommage à vous qui aimez la poésie, immensément, intensément. Le cœur est un immense aimant. Écoute-moi, Melbué. J'aime tes recueils, tes livres, tes vidéos, tes lives, tes textes quand tu les livres, quand tu vides ton ouverture d'esprit libre, ta franchise. J'aime quand Melbué s'anarchise. Et devine quoi, ma belle Mel, j'aime tellement tes parties de ruelles. Les ruelles qui révèlent l'âme de MTL. Écoute-moi, Antoine Leclerc. Grâce à toi, je vois la ville mille fois plus belle. J'aime tes parfaites parcelles de sagesse placées avec adresse parsemées d'audace et de nice fresques, de textes éléphantesques remplis d'éléments fresh. Écoute-moi, le vieux Jacques. J'aime tes droites et tes gauches, ça à gauche pis ça à droite, tes coups de gueule pis tes phrases franches et tranchantes, tes contes, tes légendes pis tes raps de vieux schnock, tes textes puissants et drôles qui punch hyper hot, tu frappes fort, non, encore t'as peu cut, Christ que t'es hot, le vieux Jacques. Écoute-moi, Sabine. T'es tout le temps là quand ça compte. Tu comptes tout le temps, mais tu comptes pas tes heures parce que tu le fais avec le cœur. Écoute-moi, Catherine Lavoie. Avec ton cœur de maman, tu portes en toi de telles qualités, t'as une belle fragilité. Tu t'adaptes, tu t'ajustes, t'es juste un. T'aimes Justin, Écoute-moi, Éric Brousseau. Seba, grosso modo, t'as un cœur gros comme ça en or, t'es tellement humble, mon ami gosse. Asti, à star, je te vois partout, même dans mes sacs de Tostitos. Yeah! Écoute-moi, Césure, le roi des allitérations. Ton débile débile déballe des bulles de Montréal, alors t'adores avoir du mordant, croque dans chaque syllabe, crache tes doubles croches, 666, yeah! Sûr, t'es un vrai, pur et dur, c'est sûr, j'aime tes assonances ainsi, c'est Césure! Écoute-moi, David le Duc, le grand, non, le géant, avec ton cœur océan, tes textes titanesques qui nous touchent tous, qui nous bouleversent, ton encre qui coule dans nos veines, ta plume pleine lune qui nous saoule le saule. Écoute-moi, toi qui m'inspire ou qui viens juste ici pour découvrir, toi que j'ai pas pu nommer l'ami, toi qui peut-être un jour va venir slammer ta vie. Écoute-moi, Ivy. J'aime ton langage engagé qui nous délie la langue. Ton cœur de lys qui nous rend plus complet, plus complice. Yeah, humble serviteur, ton ermitage. Je veux dire l'héritage si large que tu lègues à la ligue, celle que tu mènes de main de maître vrai au cœur de l'aide depuis 12 ans. C'est une joie pour moi de te connaître et ce soir de te reconnaître. Écoute-moi, Slam Montréal. Il faut quand même voter. Je t'écris sur un site, ça serait tellement beau, mais on n'est pas mort encore. Les hommages, c'est après. En tout cas, c'était bien beau, mesdames, messieurs, du jury, s'il vous plaît. Votre vote! Nous avons ici un 9.9, un 9.9, un 9.3. Et bien sûr. 10!